Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 17 фарсты. Пухаты Эрикы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Сӕ сӕйраг хӕс тыхст уавӕры бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕнын. Нӕ республикӕйы ирвӕзынгӕнджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ногазон арфӕтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ абон цытджын ӕгъдауӕй байгом ис нӕ горӕты сӕйраг назбӕлас. Президент Бибылты Анатолий вертолетӕй бабӕрӕг кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕн цы уавӕры ис, уый. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕ атахт райдыдта Цхинвалы районы Дменисы хъӕуӕй. Абалц Науыры районы территорийыл Дзауы районмӕ ӕмӕ уырдыгӕй Мамысоны ӕфцӕгмӕ. Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны арӕнтӕ кӕм иу кӕнынц, уый онг. Вертолетыл паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ иумӕ арӕны уавӕр бабӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Михаил Шабанов ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы къухдариуӕггӕнӕг Валерий Зазуля. Арӕн бабӕрӕг кӕныны фӕстӕ уыдон ӕрдзырдтой паддзахадон арӕн хъахъхъӕнынӕн цы мадзӕлттӕ ист ӕрцӕудзӕн, уыдон фӕдыл. Бибылты Анатоли ма ноджыдӕр иу хатт бабӕрӕг кодта нӕ республикӕмӕ уӕлвонг бынӕтты цы электроэнергийы хахх цӕуы, уый уавӕр дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хицӕн законы проекттӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссын, фӕндаггӕрон сервисы объекттӕ саразынӕн зӕххы фадгуытӕ рахицӕн кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд хицауады радон рабадты. Иумиагӕй боны фӕткы ӕркастӕуыд 17 фарстмӕ. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕйы ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы хицауады радон рабадты ныхас цыд цалдӕр социалон нысаниуӕджы законы проекты фӕдыл. Растыл нымад ӕрцыдысты хицӕн законы проекттӕм цы ивӕндзинӕдтӕ хаст ӕрцыд, уыдон дӕр. Ӕмбырды сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы нымайӕн палатӕ цы фӕткхалӕн цаутӕ рабӕрӕг кодта, уыдон аиварс кӕныны фӕдыл Хуссар Ирыстоны хицауады хӕслӕвӕрдты номхыгъд сфидар кӕныны фарстмӕ. Проходили контрольные мероприятия Счетной палаты Российской Федерации. По их итогам был составлен соответствующий отчет. И вот те замечания, те нарушения, которые были отражены в отчете Счетной палаты, были выделены и в перечень поручений правительства, которые направлены на устранение всех этих замечаний. Мы должны до завтрашнего дня в Счетную палату и в Минкавказ представить вот этот план мероприятий. Фӕндаггӕрон сервисы объекттӕ саразынӕн зӕххы фадгуытӕ рахицӕн кӕныны нормӕты фӕдыл законы проект боны фӕткмӕ рахаста автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ сӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гуызыттаты Эдуард. Бирӕ тӕрхоны фӕстӕ ацы фарст ист ӕрцыд. У нас, как вы знаете, все это не согласовывается. Все это строится сумбурно, нарушается закон о дорогах, поэтому вот эти нормы и требования, которые сегодня были они разработаны, они согласованы со всеми уполномоченными органами. Нами несколько раз были проинформированы руководители районных администраций, незаконно выдают вот эти разрешения. Вот эти строения, они все буквально с нарушениями закона о дорогах Республики Южная Осетия, которые затрудняют содержание дороги. Иногда они строятся так, что механизированным методом их нельзя уже обрабатывать, очищать дорогу. Просьба к районам, чтобы вы ознакомились с обеими постановлениями по этим нормам и по следующим об объектах дорожного сервиса полос отвода. Цалдӕр боны республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ баззадысты ӕнӕ электроэнерги ӕмӕ нуазыны донӕй. Фӕндаг нӕ уыд хицӕн хъӕутӕм ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та ӕхгӕд уыд, нӕ республикӕйы Уӕрӕсеимӕ чи бӕтты, уыцы иунӕг фӕндаг Транскам дӕр. Ацы бонты паддзахадон унитарон куыстуӕттӕ, Энергоресурс, Водоканал, уӕлвӕткон уавӕрты, хъахъхъӕнынад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты кусджытӕ бакодтой стыр куыст, цӕмӕй ӕрдзы ӕркӕнгӕ тыхдзинӕдтӕ аиварс ӕрцӕуой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмбырды бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕлдӕр ранымайгӕ куыстуӕтты кусджытӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Хицауады сӕрдар паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсы директор Гӕбӕраты Аланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йӕ ведомствойӕ ацы хъуыддагыл чи куыста, уыдонӕн радтой ӕхцайы премитӕ. Уыимӕ иумӕ Пухаты Эрик банысан кодта, дысон ӕхсӕв кӕцыдӕр районты кӕй нӕ сыгъд рухс, афтӕмӕй та республикӕмӕ электроэнерги лӕвӕрд ӕрцыд изӕр 6 сахатыл. Хицауады рабадты ахаста ӕртӕ сахат ӕмӕ ӕркастысты 17 законы проектмӕ. Уый фӕстӕ йӕ хайадисджытӕм, кӕцытӕн фадат нӕ фӕцис республикӕйы ногазон зазбӕласы байгом кӕныны хъуыддаджы хайад райсын, ӕрбацыдысты ӕмӕ раарфӕ кодтой Митын Дадатӕм. Стыр бузныг, ацы акци кӕй сарӕзтат. Косы Зӕринӕ Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты дӕр цӕттӕ сты зын уавӕры бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ. Куыд Уӕрӕсейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр абон нысан кӕнынц ирвӕзынгӕнджыты бон. Уый цытӕн нӕ бӕстӕйы агурӕг-ирвӕзынгӕнӕг къорды кусджытӕн абон уагъд ӕрцыд цытджын рӕнхъон ралӕуд. Сӕ бӕрӕгбоны цытӕн сын ӕрӕмбырдуӕвджытӕ загътой бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Хуыздӕр кусджытӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Ирвӕзынгӕнджытӕн дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Ӕндӕрты тыххӕй йӕ цардыл дӕр нӕ ауӕрдгӕ, ахӕм професси алкӕмӕн йӕ бон равзарын нӕу ӕмӕ алкӕмӕн йӕ бон дӕр суыдзӕн йӕ цард ахӕм профессийӕн снывонд кӕнын. Агурӕн ирвӕзынгӕнӕн къорд арӕзт ӕрцыд Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕндӕр дӕлхӕйттӕй фӕстӕдӕр, 2021 азы. Йӕ сарӕзтӕй фӕстӕмӕ дӕлхай хӕстонтӕм фӕзынд хорз фӕлтӕрддзинад. Ацы бонты республикӕйы сӕвзӕрд уӕззау уавӕр. Митуарды фӕстиуӕгӕн авари ӕрцыд электрохызӕгыл ӕмӕ адӕм цалдӕр боны баззадысты ӕнӕрухс ӕмӕ ӕнӕдонӕй. Ӕхгӕд уыд Роскомы фӕндаг дӕр. Электриктӕ, фӕндагаразджытӕ, паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ бакодтой стыр куыст авари аиуварс кӕныныл. Хъӕбатырдзинад зын уавӕры ӕвӕстиат уынаффӕ райсын, ахӕм миниуджытыл хӕст сты уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Уыдон абон 2007 декабры нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Куыст нӕм ис объемный куыст иуылдӕр, почти иуылдӕр ӕнӕхъӕн отряд алчидӕр сӕ фылдӕр иуылдӕр альпинизмӕй дӕр заниматься кӕнынц, водолазтӕ дӕр, сапертӕ дӕр, макинологтӕ дӕр. Так что любой алчидӕр нӕм ис. Ирвӕзынгӕнджыты ӕрвылбоны архайдӕн рахонӕн ис куыд хъӕбатыр куыст. Уыдон ӕрвылбон дӕр ӕххуысмӕ фӕзынынц зын уавӕры бахауджытӕм. Ацы министрады кусынц ӕцӕг профессионалтӕ, кӕцытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц фылдӕр хатт сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты. Вечер интервью ис. Фӕлӕ в основном кусын, чей осторожно кусын, сӕ хъуыддаг зонын, чемӕджы кӕджы хемочи рахова, мошиджи мошкана. Сӕ куыст зонын, фӕлӕ увечер там будет тарих. Ирвӕзынгӕнджыты службӕйы сконды сты кинологтӕ, доны мидӕг ӕххуысгӕнджытӕ, сапертӕ, альпинисттӕ. Уыдон сӕрмагонд ахуыртӕ рацӕуынц Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ сын иннӕ командӕты хсӕн кӕддӕриддӕр вӕййы хорз ӕнтыст. Уымӕн ӕвдисӕн сты, цы бирӕнымӕц сертификаттӕ ӕмӕ дипломтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты, уыдон. Доны мидӕг ӕххуысгӕнджыты къорды хистӕр Чехойты Алан нын радзырдта сӕ архайд ӕмӕ традициты тыххӕй. Водолазтӕн ис ахӕм традици, ӕмӕ кӕдӕм сӕмбӕлдӕнч ахуыр кӕнынмӕ, уым алы хатт дӕр глубина повышать кӕнын байдайынц. Допустим, Байкалы куыд ӕмӕ на 50 метров ирофлаг ныххастам, стӕй йӕ Рицӕй дӕр дыстӕм, Рицӕй та на 26 метров, ӕмӕ Черный море та ныххастам на 30 метров. Иннӕ традици на флаг мемӕ вӕййын байдайы, на ирофлаг, на МЧС флагмӕ. Хӕссын байдайӕм доны бынмӕ, уым дӕр доны бын нывтӕ сисын байдайӕм нӕ флагимӕ, цӕмӕй нын зафиксирован алчидӕр. Аз дыууӕ хатты ацы цыппаркъахыг ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр ӕнтыстджынӕй рацӕуынц сертификацион фӕлварӕнтӕ. Ныртӕккӕ ацы куысты аттестацигондыл нымад цӕуынц ӕртӕ цуанон лабрадоры мыггагӕй. Бынаты баййӕфтам ӕрмӕстдӕр Эра ӕмӕ Литайы. Вперед, давай, давайте, вперед. Стоять. Вперед. Стоять. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады агурӕн ирвӕзынгӕнӕн къорд саразыны фӕстӕ алы дӕлхай дӕр ифтонг ӕрцыд йӕхи сӕрмагонд техникӕйӕ. Допустим, адӕймаг фесӕфтис дӕр фесӕфтис, нӕм ахӕм куысты ӕрвыжины сӕттӕнӕн стужи ахуыр дӕр фесты, цей дӕр ахуыр кодтой, уорт архизы дӕр уыдысты, сбортӕ вӕйын байда, уырдӕм асӕн байданч. Мӕ ай специально тыххӕй сарӕзтам, цӕмӕй нӕ куитӕн дӕр дӕр ӕмӕ ящиктӕ хӕссыны бӕсты йӕ мидӕг бавӕрдтам, бакодтам йӕхи, аластой машинӕ, тыххӕй специальный машинӕ вӕйтаг. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн рӕнхъон ралӕуды ирвӕзынгӕнджытӕй бирӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Цалдӕр кусӕгӕн та лӕвӕрд ӕрцыд радон ӕфсӕддон цинтӕ, бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ кады грамотатӕ. Уый тыххӕй сын раарфӕ кодта уӕлвӕткон уавӕрты министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз. Ӕмӕ ноджыдӕр абоны боны хорзӕх уӕд. Абон стыр рӕсугъд бӕрӕгбон у, бӕрӕгбон у, ӕмӕ хорзӕх уӕд. Дзӕбӕх мын суат алыхатт дӕр, нӕниз суат, хӕрзаг суат. Уастырджимӕ йемӕ бауон кӕнӕт, уӕ кӕсӕртӕй рохизат. Айволохоттар ва визовтай джабахай нанизай шырхатчат. Нефс стут мохан манаган истра, нефс сутолхоттар. Йӕ коллегӕтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта агурӕн ирвӕзынгӕнӕн къорды сӕргълӕууӕг Чехойты Алан дӕр. Спасательной службӕйы лӕппутӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын сӕ бӕрӕгбонӕн. Сӕ хъуыддаг зонынц, сӕ хъуыддаг кӕнынц, мӕ дарддӕр дӕр сӕ хъуыддаг адӕмӕн ӕххуыс чи кӕной, ӕйон цӕвӕт, мӕ иу ӕви адӕймагӕн ӕм себис, дӕ кусӕг визовмӕ косӕвӕд алхатдӕр сӕмӕд рискыл, мӕ джӕбӕхӕй сӕрсӕвой, сӕ куысти бакӕнат, мӕ джӕбӕхӕй нӕнизӕй сӕрхӕцчы, мӕ сӕ куыстмӕ сӕ бинонты сӕмбӕлой. Ай арфӕ ис, мӕ лӕппутӕн арфӕ ракодтон, мӕ джӕбӕхӕт. Ныр 6 азы дӕргъы афӕдзы мидӕг 365 боны суткӕйы 24 сахаты нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ службӕ ӕххӕст кӕнынц хъӕбатырӕй ӕмӕ кадимӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй сӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр сты сӕ куысты уӕлхъус. Гобозты Агуындӕ, Устаты Зауыр, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг рӕстӕджы республикӕйы цы мӕгуырау боныгъӕд уыд, уый нын сӕвзӕрын кодта стыр зындзинӕдтӕ. Уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр уыд электроэнергийы ахицӕн. Уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрӕдтӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр та энергохызӕджы кусджытӕ стыр куысты фӕстиуӕгӕн ныр нӕ республикӕ ифтонг ӕрцыд электроэнергийӕ. Фӕлӕ электрикты куыст ууыл нӕ фӕцис. Ныртӕккӕ уыдон архайынц ныллӕг вольтон хӕххытыл цы аваритӕ ӕрцыд, уыдон аиуварс кӕныныл. Электроэнергийы телтӕ цалдӕр раны аскъуыдысты Цхинвалы, Знауыры ӕмӕ Дзауы районты. Вчера после подачи электроэнергии в республику где-то через час произошло отключение линии 110 киловольт Джава-Цхинвал. В связи с чем была подача электроэнергии осуществлена по линии 35 киловольт Джава-Цхинвал, менее мощной. И нам пришлось вводить ограничения по мощности, отключить села Наурского района и часть Цхинвальского района. Сегодня утром бригада выехала на восстановление линии. Думаю, до вечера линия будет восстановлена и подадим электроэнергию по нормальной схеме. Нӕ республикӕйы сӕвзӕргӕ уавӕрӕн ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ уыд Знауыры районы дӕр. Ам цӕрджытӕм кӕд хӕдзӕртты сугын пецтӕ ӕвӕрд ис, уӕд рынчындоны архайдта иумиагӕй баст у электроэнергиимӕ. Абон онг дӕр поселочы нырма нӕй электроны рухс ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рынчынтӕ сты тыхст уавӕры. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кодтаты Алена. Рухс кӕй нӕ уыд, уый ӕвзӕрырдӕм бандӕвта Знауыры районы рынчындоныл дӕр. Уазал кӕй уыд, уый тыххӕй стационарон рынчынты арвыстой сӕ хӕдзӕрттӕм. Бӕстыхайы ма баззадысты ӕрмӕстдӕр уӕззау рынчынтӕ. Стационары хос кодтой 80 рынчынӕн, фӕлӕ уыдонӕй 11-ы бахъуыд сӕ хӕдзӕрттӕм арвитын. Бӕстыхайы цы хъармгӕнӕн системӕ ис, уый кусы электроны рухсӕй, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ палатӕты у уазал ӕмӕ рынчынты бахъӕуы хъарм дарӕс скӕнын, фӕлӕ сын уый дӕр ницы ххуыс у. Тъотъоты Валентина цалдӕр боны размӕ бахаудта рынчындонмӕ. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, йӕхи фӕхъарм кӕны рудзынджы цур хурмӕ. Хуры тыххӕй бадын херен хаусро, сӕмӕ бадын хаум. Арсимӕ мӕ хӕдзар мосыдӕй мӕ мӕ хӕдзаратӕ ныххаудаид. Мӕ бон нал уже. Ифондз боны размӕ ӕрбахаудтӕн мӕ къахы тыххӕн. Мӕ рухс уыди, фӕлӕ ахуыссыди. Ӕхсӕв ӕд курткӕтӕ фынӕй кӕнӕм мӕ уазал у. Донджынӕй. Иффӕнд афтӕмӕй хусгӕ фӕнды ма. Афтӕ хусгӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ сури сарӕзтой мӕ тахсӕв ныссалдтӕн. Кӕд знон горӕт ифтонг ӕрцыд рухсӕй, уӕддӕр районтӕ се ппӕт электроэнергийӕ ифтонг нӕма ӕрцыдысты. Ахӕм проблемӕ ис Знауыры районы хъӕуты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджыты фылдӕр хай пайда кӕнынц сугын пецтӕй. Рынчындоны рухсимӕ баст у донӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг дӕр. Фӕлӕ уый дӕр цалдӕр боны нӕ цӕуы ӕмӕ пайда кӕнынц хӕсгӕ донӕй. Хӕринаг та цӕттӕ кӕнынц баллонты газӕй. Уыимӕ рынчындоны хӕрӕндоны цы хӕлцадон продукттӕ уыд, уыдон дӕр нал сбӕззыдысты, фесӕфтысты ма иуӕй-иу хостӕ дӕр. Ну, очень трудно. Без света, конечно, очень трудно. Потому что, во-первых, медсестры. Во-вторых, врачи, которые дежурят в Знаурской райбольнице, я не знаю. Это очень отрицательно влияет. Можно и заболеть, и самим уже не, прийти на, не выйти на работу. Помимо продуктов есть прививочный материал, который находится в холодильниках. Так как света не было 4 дня, этот прививочный материал, точное количество не можем сказать, но испортился. Рынчындоны цы чысыл генератор ис, уый у чысыл хъомысадимӕ ӕмӕ у ӕрмӕстдӕр рухс кӕныны фаг. Уымӕ гӕсгӕ йӕ баиу кӕнынц изӕры. Абоны онг районтӕм нӕма радтой электроэнерги, уымӕн ӕмӕ йӕ тых нӕ фаг кӕны. Фӕлӕ хӕххытӕ куыддӕр кӕронмӕ арӕзт фӕуой, афтӕ районтӕ дӕр се ппӕт дӕр ифтонг ӕрцӕудзысты электроэнергийӕ. Отаты Алена, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд нӕ горӕты сӕйраг назбӕлас. Абон театралон фӕзуатмӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, уӕлдайдӕр сабитӕ. Уыдонӕн сӕ чысыл зӕрдӕтӕ барухс кодтой Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Радтой сын ногазон лӕвӕрттӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ ма райзӕрдӕйӕ ӕмбӕлдысты аргъӕутты персонажтыл дӕр. Мадзалы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрад абон нӕ горӕты цӕрджыты ӕмӕ уазджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта бӕрӕгбонон мадзӕлттӕй. Райсомӕй дыууын авд митын датӕй апырх сты нӕ горӕты сӕйраг уынгтыл ӕмӕ ногазон арфӕтӕ дзырдтой цӕрджытӕн. Никого не мочит, даже Дедушка Мороз никого не чипет нос. Ай, чызг, молодец! Цалдӕр митын датӕй та бацыдысты организацитӕм ӕмӕ скъолатӕм. Уым сыл ӕртымбыл сты сабитӕ, кастысты сын ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сын митын дататӕ кодтой адджын лӕвӕрттӕ. Газы хорзӕх сывӕллӕттӕ! Уӕхи куыд дарут? Газмӕ дзӕбӕх сӕттӕст. Диссаджы заз, бартӕ сабитӕй байдзаг йӕ раз. Кафӕг алыварс, ӕйттмардзӕ, цӕст уалынмӕ митын лӕг худгӕ фӕзынд. Уый фӕстӕ митын дадатӕ ӕмӕ митын чызг быдзӕутӕ ӕмӕ ӕндӕр ногазон персонажтӕ ӕртымбыл сты театралон фӕзуаты, цыран гом ӕрцыд нӕ республикӕйы сӕйраг зазбӕлас. Это стала радуга, выше нос, выше нос. Сценӕйыл сарӕхстдзинад ӕвдыстой ӕвзонг артисттӕ, сабитӕ та Митын Дада, Митын чызг ӕмӕ се ххуысгӕнджытимӕ зылдысты 15 метрӕй бӕрзонд кӕмӕн у, уыцы зазбӕласы алыварс ӕмӕ хъӕлдзӕг кодтой адӕмы. Хлоп, хлоп, хлопушки развешаны на елке топ-топ. Игрушки закружили хороводом тик-так. Часики идут, а серьги носики бегут страну поздравить с Новым годом. Цоциты Фатима, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Махӕй алчидӕр хӕсджын у Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард нывондӕн чи ӕрхаста, уыцы хъайтарты нӕмттӕ хъуыды кӕнын. Уӕлдайдӕр та рӕзгӕ фӕлтӕр уыдон хъуамӕ ӕнӕгуырысхойӕ зоной сӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмы истори. Уый нысанӕн 2009 азы мыхуыры рацыд хӕстон цауты фӕдыл чиныг ӕмӕ ӕппӕт цымыдисон ӕрмӕджытимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Чысыл адӕмы стыр трагеди. Ахӕм номимӕ чиныг фыццаг хатт мыхуыры рацыд 8 августы 2009 азы. Чиныджы автортӕ бацӕттӕ кодтой 2008 азы августы хӕстыл иу азы сыххӕстмӕ. Арӕнгӕрон службӕйы штабы офицер Уалыты Гайоз, йӕ ӕмслужбӕгӕнджытӕ капитан Джиоты Инал, Гӕджиты Еленӕ ӕмӕ Тедеты Валентинӕимӕ сӕхӕдӕг ӕвдисӕнтӕ сты уӕды азты цаутӕн. Чиныгӕн ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодтой газеттӕ Республика Южная Осетия ӕмӕ Комсомольская правда-йы нымыхуыргонд статьятӕй. Мӕз уыцы материалтӕ ӕмбырд кодтон, бирӕ хатт иу адӕймаг бафарсти ӕмӕ-иу цӕссыг йӕхи нал урӕдта. Ӕмӕ загътон, хӕдон хъуамӕ баззайой нӕ историяйы мидӕг. Хӕдон хъуамӕ баззайой нӕ сомбоны историяйы мидӕг. Хӕцы уӕззау цард хъуамӕ зоной нӕ сомбоны кӕстӕртӕ. Автортӕ ӕмбырд кодтой бирӕ публицистон информаци Хуссар Ирыстонмӕ Гуырдзыстоны ӕрбабырсты фӕдыл. Уыдонӕн сӕ фылдӕр мыхуыр ӕрцыдысты дзыллон информацион фӕрӕзты. Чиныджы фыццаг тираж уыд 150 экземпляры, ӕмӕ йӕ Уалыты Гайоз рауагъта йӕхи фӕрӕзтӕй. Уый фӕцыд бирӕты зӕрдӕмӕ ӕмӕ райдыдтой агурын. Автор ӕй лӕвар кодта фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕн, хицауады уӕнгтӕн, республикӕйы уазджытӕн. Адӕмӕй куыд фарстой, уымӕ бӕрӕг уыд, чиныджы тираж фӕфылдӕр кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕмы финансон ӕххуысы фӕрцы чиныг ногӕй мыхуыры рацыд 300 экземплярӕй. Ацы чиныгӕн уӕйгӕнӕн ын нӕй. Уымӕн ӕмӕ йыл дӕ къух куы рывӕрай, афтӕ уӕд у хуылыдз. Хуылыдз у цӕссыгӕй. Афтӕ йыл куы схӕцай хӕрдмӕ, уӕд дзы тӕдзынц тугӕртӕхтӕ, уыцы хъӕбултӕ, уыцы мӕгуыр адӕмы туг. Мӕн ацы чиныгӕй бынмӕ тӕдзы. Дӕ хъусмӕ куы бадарай, уӕд сӕ хъуысы сывӕллоны кӕуын, мады хъарӕг. Ӕмӕ уый куыд хъуамӕ бахӕссай, афтӕ куыд хъуамӕ зӕгъай, мӕнӕ уӕй кӕнын нӕй, уыдон цӕссыг ӕмӕ туг куыд хъуамӕ уӕй кӕнай. Ӕмӕ загътон афтӕ, ай кӕндзынӕн лӕвар. Автор йӕ чиныджы балӕвар кодта бирӕ библиотекӕтӕн. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы чиныг хъуамӕ уа алы ирон бинонтӕм дӕр. Ирыстоны ног историйы фӕдыл бирӕ чингуытӕ рацыд. Ацы ӕрмӕджытӕ ӕмбырдгонд дӕр у ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ мах, стӕй нӕ кӕстӕртӕ дӕр хъуамӕ зоной уыцы фыддугасты цаутӕ ӕмӕ хъуыды кӕной, знаджы къухӕй ӕфхӕрд чи ӕрцыд ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыцы хъайтарты нӕмттӕ. Четхъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууын ӕстӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕвы 0 градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕм алы нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.